Maikanem Abilin. Tinapalabas uray kasano ti panangalukoy ni Rina iti amana nga isublinan dagiti dagang nag-agaw na. Sana nagtungpal da ito'y gaputawan kano ti naguman na adaga. Nakapungtutmut ni Anita, gaputa kayat ni Rina ani Victor ti mangikalay sa kenkwana. Di na kayat ni Victor para iti balasang iti kabisera. At da babaya pinaltugan datungan ngem saan da napuntaan. Nakita ni Ella ti babayi ket ni gayam Elizabeth. Itagagayem at tuyin tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Maikanem Abilin. Dayjay, napanan ni ikadwa nitong an. Saan da makita ti babae iti naglemengan na? Anya ti baso dayjay a babae? Asit kak, kampay idi, lumabasak iti ayan na. Takitaak man no asino? Dayjay, ti manyaw. Ha? Kasla adda kaininas na. Kasla... Ni Elizabeth? Juan, ni Elizabeth. Asit gak. Saan? Tiyakon asit gan. Umadayo akit dita amangan no adda makadlaw kan kuana. Juan, aday wakon. Addan to aldaw nga agsarita kami kan ni Elizabeth. Dito yak pa'y simbahan. Innakbit ag kararag sakbay nga agawid ak. Ha? Ni Padre Ismael. Adda kasarsarita na? Kat ni Elizabeth. Oh, napasnak ti panagsarsarita na. Jak asit gan idan. Jak kayat ang makasinga ak kadakwada. Innakon agkararag. Kat no addan tugundaway, kasaritak ni Elizabeth. Anya, saan nyo napuntaan na dya babae? Nagkapoy kayo matan. Pasensya kayo, senyor. Numiti sumarunod akong daway. Saan kami ito ngagmintis? Dahil tatipod na, senyor. O sige, ipanamnamayo kanyak na ita. Ha! Awan amuyo! Anya, kasta tinapasamak. Una yan, talaga nga agra-ira latta ti kinadakas. Anya ti basol day di a babae, takayat da apaltugan. Jak amu, ma'am. Amok day di a babae. Amok launay. Asino? Ti komentarista iti radyo, ani Elisa. Kasta ka di? Wen, ma'am. Napatid kanyak day a tao. Gapu ta anak ti kasingadan agayem ko anabayagan aping musay. Gapu iti kinaulpit ti pada a tao. Anya? Wen, ma'am. Kasano day ta? Ti may papan iti gayem ko ani Marina, ma'am. Naistoryak idin dayta kada kayo. Saan ka di? Kayat mo asawan. Anak, ti gayem mo dayjay nga Elisa. Wen. Oh, Diyos ko. Kasalun no. Oh, saan kumamat? Naulpit talaga ni Senyor Simon. Dinalaam mo. Ati kayat apatayan dagiti pasurot na. Kat mismo nga anak na. Diyos ko. Ha? Victor! Victor! Inarakop na kami tanan ti Ella.
Akasla kailiw da ko na yan. Agyaman ak ta nagsubli ka adagos, Victor. Sige, umay ka. Umanag ka. Kat, kumusta kayo, Nanti? Kas iti sigod. Ala, sumrak ta dita mansyon. Agyaman ak iho. Agyaman ak tanagawit kamanan. No kumangamin, tagikat kan iti kinasultato. Iti kasta. Well, mama. Tinungpal ko ti kalikagom yo. Ha? Victor? Victor. Well, mama. Ante Ella. Nag-file ak iti honorable discharge ko. Kaya't na-aprobahan. Gaputan nadalos ti record ko. Nadalos tinagan ko. Kaya't ita, may sako na sibilyan. Victor? Sigurado ka kadi iti daytang inaramid mo? Well, Ante Ella. Pinampanunot ko ngamin tinabayagan akid daw ni Mama Kanyag. Asyak tinamnamaan na itinegosyo ni Papa. Ganiti rancho. Kasama tin iti asyenda. Kasama tin iti kanayo na panagdandanag yung Kanyag. Victor? Iso nga ita, may sako na sibilyan. Kang Ronan, at dapay panggap ko. Nga anya iho. Di pa nang ikalaysam kinirina. Oh, jak kayat nga ikalaysam da itchay nga anak ti dakas ataw. Ha? Victor, jak kayat ti anak ti dakas ataw ama asawam. Jak kayat iho. Matayak pa'y nga umuna. Sakbay ang mapasamak dayta. Hello? Rina, nagsalita ta. Ulayan kayo ti may sa restaurant di Kabisera. Victor? Sika ka di dayta? Wan Rina, dungag ka. Tay bagat na niya restaurant ti pakitaan ta. Sige, Victor. Ibagam, dungaga. Nice to see. Agyamanak, Victor. Adakan. Kumusta kan? Nasayat lata. Sika, kumusta kan? Kas iti sigod, si iiliw akanayon kan ka. Kailiw kan, Victor. Rina, kumusta titulagan ta? Ha? Naisubliyo ka din dagiti dagang inag-agaw ti amam. Kwa, Nagkarika ka dagiti tao. Nga isubliyo dagiti dagang inag-agaw ti amam. kwa, Victor. Agtong palak iti karik. Nulakid di tagbaligi ka. Ngam no saan? Lading itag. Victor. Ikan ka iti makalawas ang mga proseso iti amin. Kat kalpasan ti makalawas ng awan ti pagbanagan ti amin. Lading itag mat, Rina. Victor. Saan ang mabalin da ito'y mangbay? Saan ang mabalin? Dahil nga ami tayo ayatan na. Iso ang masampul ang mapukaw. Anya ti aramida, ma'am? Di mo ka di pa'y lamaawatan, mangbay. Patayin yon. Ma'am? Nalakalaan nga irwaryo iti pagbaludan. Tapno patayin nyo. Ma'am Rina. Okay. Siya kung timang ipamuspusan iti amin. Ngamsakbay na. Kaya't kumanpay asarong karan. Inak isagutan iti nagduduma a prutas. Iti anya pa'y laga po, ma'am. Kaya't ko nga ipakita kan kwa na. Kan iti tattao nga day ti aglawlaw na. Ana imbagak kan kwa na. Iti kasta, no adan tumapasamak kan kwa na adakas. Adayo apagatapan na. Ma'am Rina. Sige, Mang Bart. Inak ijay kabisera.
gumatangak iti nagduduma a prutas a para ken ni Ami. Guard, kaya't ko akasarita ni Ami a rebelde. Ni Ami Saliba, ma'am? One guard. Awandan, ma'am. Anya ti kayat mo asawan nga awandan? Limardan iti kalman. Amin da rebelde. Ket nakarwardan. Anya? Iti anya aga po? Naipayan da iti amnestiya manipod iti gobyerno. Ket nakarwardan. Anya? Saan ang mabalin? Apay ang nakaruwar ti awanan bayin. Saan ang mabalin? Kat sigurado, agsarak daytan ka ni Victor. Tsak itulog. Saan? Saan ang mabalin? Marina! Saan ang mabalin na ito eh? Kumpot lang ni Victor. Marina! Sinurot ka. Dito higayam turod, tinagturungam. Kaslangan sa bali ti Jaryo itay, jay mansyon. At ka di parikot yo? Dakal a parikot. Gaputan na ipayan gayam da ami iti amnesty manipod iti gobyerno. Nakaruwar daw ang bayan. Saan mo ka di namatay ta, ma'am? Talagasan. Gaputa impagarap ko na mabulukdan iti pagbaludan. Kasanong harod itan, ma'am? Sapulan niyo day dyan nami. Kapatayin niyo. Ipasigurado niyo day tamang pal. Lando, nawaya-wayaan tayon. Awanan ti pagdanagan tayo, pay. Saan tayo makasigurado iti day tamang ansong? Ha? Saan pa naisubli dagiti dagata yung nga inagaw ni Don Simon? Amo tayon ti kinadakas na. Iso anasken nga ganan telata. Pudno day takunam. Saan tayo nga agtalaklatan? Amok asaan nga isubli ni Don Simon dagiti dagata yung anagaw. Kat amok nga ipapatay na tayo amin. Napanunot ko mat day talando. Iso ahusto ti kunam. Naskan nga ganad tayo amin. Wan mang ansong. Nupay kasta. Kayat kumanin ti agsubli jay kota. Kaslangan ng nataltalgad triknak no adaki jay. Anya? Walando. Napintas ti kota tayo. Ado dagiti mula tayo jay. Sayang met, nawan mga sikaso. Anya? Meron ako ni jay kota. Kat kasla kayat ko ti mapanagmed jay. Adakan ka, mga ansong. Sabagay, sana ko na makuna rebelde. Gaputa na po na sunday ta kada tayo. Gapu iti amnestiya ngayon pa iti gobyerno. Iso mabalin ko lata ti mapanin jay kota. May ti jay. Tanataltalgad ti panunot ko. Awan ti pagdandanagak. Sana kas ditoy. Amasapol akanayon nak nagsipot. Gaputa kasla addalyon amang sikbab kanyak. Mga ansong. Agmay saak matlaan dito kalapaw ko. Isungag subli ako ni Jekota. Tamingak dagiti mula tayo jay. Kan dagiti dad lumapay, anapanawan tayo. Di kagdanag manang ami. Kadwaan kalangan diti balay mo. Narigat mat no agmay saka ditoy. Agyaman na, Rosa. Wingayam, saan kayo pala nakita ka ni Victor? Sipod dream war tayo? Saan? May saan ang tulong kada tayo. Tapno makarwar tayo iti nakaipupukan tayo. Bayat ti panangururay tayo iti pan nakawaya-waya tayo. Rosa. Nga Rina. Nagkita dangatan ka ni Victor? Matuloy nga ta, ti pa nagkalaysada? Oh. Kasano daytan manang ami? Amangan mat no di mo kabailan. Naaklon kon dayta abanag, Rosa. Iso adi nakpakadanagan. Sigurado ka manang ami?
Apay adi mo ilaban ti panagayat mo kan ni Victor. Total, agin inayat kayo mat adwa. Anya? Sa bagay, inkadang ni Victor nga ikanlaysanan ni Rina. Basta lakid di isublida dagiti daga asaan da ako kwa. Ngam... Ay, saan ko maamatuloy ti kanlaysada? Saan ko manan? Lando, Kumusta kayon? si Kamad Gayam. Umay ka, umunit ka. Agayam, anak. Adaw may ko'y baga, ami. Agdugaw ka. Anya ti ibagam? Ni mangansong. Kaya't na yung subli di kuta. Kaya't nakano ti agnad ijay. Tanataltal na ti panunot na. Awan ti pagdandanagan na ijay. Kat kanunumak ti kunana. Ami. Anya nga tanong agsubli tayo ijay. Anya? Agsubli tayo ijay. Anya? Sana kas rebelde. No di kas pumurok ijay. Amok asaan matlangan natal na ti panunot mo nitoy. Amok nga da pa ka isagmakam ditoy. Gapota da gumurgurakan ka. Lando. Agsubli tayo ni Jikuta kami. Kat ijay tayo ngagnad. Pagbalinan tayo Jikuta abas si tapurok. Ada tayo ti agindag. Agsubli tayo ni Jikuta. Tanataltal na ti panunot tayo jay. Anya, umanugot ka kadi. Umanugot nga ta ni Ami iti singasing ni Lando. Gagayem, di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. May kanem apilin. Nobela ni Virgil Paclay, direksyon Jun Ributaso. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. May kanem apilin.